מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ג' עמוד א'. לאמיר אנהייבן דף ב' עמוד ב', גאנץ אונטן די לעצטע צוויי שורות. אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. אין די משנה האבן מיר געהאט פופצן פעלער וואס די משנה זאגט אזוי, די ערווה אליינס, אוודאי קען זי נישט מאכן קיין יבום, נישט קיין חליצה, מיט זי טוט מען גארנישט. די צרה אויכעט, מיט זי מאכט מען נישט קיין יבום און נישט קיין חליצה. די צרת צרתה, ביי זי אויכעט, נישט דא קיין יבום און נישט דא קיין חליצה. און די גמרא האט זיך געוואונדערט, וואס איז די סדר הדברים? מען ברענגט דא פופצן פעלער, וויאזוי האט מען אויפגעבויט די פופצן פעלער? און פארוואס האט מען אנגעהויבן מיט בתו, דאס איז געווען די ערשטע פאל? און די גמרא האט שוין געזוכט עטליכע מהלכים, און דערווייל האט מען נאכנישט געהאט קיין תירוץ, און יעצט גייט די גמרא ווייטער, לאמיר זוכן דעם סדר הדברים, פארוואס איז בתו געווארן דעם ערשטן, און די אנדערע זאך פארוואס האט מען עס אויפגעשטעלט די וועג ווי עס איז טאקע געווארן אויפגעשטעלט אין די משנה. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אלא בתו, איך וועל דיר געבן א תירוץ, דער בתו, דער ערשטער פאל, כיוון דאתיא מדרשא חביבא ליה. די גאנצע פאל פון בתו, קוקסט אריין אין די תורה זוכסט וואו שטייט אין תורה אז בתו מן האנוסה אז מען קען נישט וואוינען מיט זי, אז ס'איז אן ערווה אויף אים, עסט גארנישט טרעפן. און וויבאלד דאס איז אים געווען א חידוש, ער האט עס ארויסגעלערנט פון עפעס א פסוק, איז דאס געווען עפעס א מורא'דיגע חביבות פאר אים, האט ער מחליט געווען פיין, א זאך וואס איך האב א שפעציעלע לימוד דערפאר, דאס לייג איך די ערשטע זאך. און פאר דעם האט ער געלייגט בתו אלס ערשטן גאנץ אויבן. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, כולהו נמי מדרשא אתו, די אלע אנדערע האבן אויך אין זיך א לימוד, דאס הייסט אזוי, יעדעס מאל ווען א מענטש מאכט יבום, נעמט ער דאך א פרוי וואס באמת איז אן ערווה פאר אים, ער נעמט אשת אחיו, די ברודער'ס פרוי נעמט ער, נאר די תורה זאגט איך בין דיר מתיר, דו מעגסט נעמען אשת אחיו. אויב אזוי וואלט איך יעצט געמיינט די אלע אנדערע ערוות פונקט די זעלבע זאך, איך מעג גיין מאכן יבום מיט זיי. אה ס'איז אן ערווה, okay אבער ערווה שטערט נישט ווען ס'קומט צו יבום. דארף איך האבן א לימוד, און פון דעם לימוד לערן איך ניין דו קענסט נישט מאכן קיין יבום. און פאר דעם פרעגט די גמרא, די אלע אנדערע פעלער האבן דאך פונקט אזוי א לימוד אויכעט. און אויב אזוי דו האסט ליב בתו ווייל האסט געלערנט פון א לימוד, יעדער איינער דארף צוקומען צו א לימוד. און אויב יעדער איינער דארף צוקומען צו א לימוד, פרעג איך דיר ווייטער, וואס לייגסטו מיר בתו די ערשטע? און אויף דעם ענטפערט די גמרא די פשוט'ע תירוץ, נהי דלענין יבום אתיא מדרשא, עיקר איסורייהו בהדיא כתיב בהו. זאגט ער זאלסטו וויסן ס'דא א מורא'דיגע חילוק צווישן בתו מיט די אלע אנדערע. די אלע אנדערע פעלער, די איסור ערווה, אז די פרוי הייסט במציאות אן ערווה צו מיך, דאס שטייט שוין קלאר אין די תורה. וואס איז מיר נישט אזוי קלאר איז, קען איך יעצט מאכן יבום מיט אזא פרוי צו נישט? איך ווייס ביי יבום איז דא אזא מושג איך קוק אוועק אויף ערווה, אפשר אין די אלע אנדערע פעלער קוק איך אויכעט אוועק, און אויף דעם זאג איך דיר ניין פון א לימוד, ניין מען קוקט נישט אוועק. אבער די פאקט אז זי איז א ערווה, דאס שטייט קלאר אין תורה. מה שאין כן בתו, איסור, עיקר איסור מדרשא, די גאנצע פאקט אז זי איז בכלל אן ערווה אויף אים, דאס לערן איך ארויס פון א דרוש. און וויבאלד איך לערן עס ארויס פון א דרוש, האט ער דאס מורא'דיג שטארק ליב געהאט, די פאקט איך מאך א ערווה, איך פארשאף א נייע ערווה וואס באמת שטייט נישט קלאר אין תורה, נאר איך לערן עס ארויס פון פסוקים, און פאר דעם האט ער דאס מורא'דיג ליב געהאט, לייגט ער דאס אלס ערשטע, קומט גאנץ אויבן אויף די ליסט קומט בתו. זאגט די גמרא יעצט וואס איז די לימוד? זאגט ער אזוי, דאמר רבא, רבא האט געזאגט, אמר לי רבי יצחק בר אבדימי, אתיא הנה הנה, אתיא זימא זימא. די גאנצע לימוד צו גיין זאגן אז א טאכטער מן האנוסה איז אסור, לערן איך ארויס פונעם פונעם פסוקים, הנה הנה, זימא זימא. און ווי רשי שמועסט שוין אויס, און לאמיר דאס קלאר מאכן און ארויסברענגען דעם לימוד. אז מען קוקט אריין אין תורה זאגט מיר די תורה, ערות אשה ערות אשה ובתה לא תגלה את לא תגלה את בת בנה ואת בת בתה לא תקח לגלות ערותה שארה הנה זימה היא. די תורה זאגט דיר זאלסטו וויסן, די ערווה פון א פרוי ובתה מיט איר טאכטער, לא תגלה את בת בנה ואת בת בתה לא תקח. דאס הייסט מען רעדט דא פון דריי פארשידענע מענטשן. מען רעדט דא פון די פרוי, אשה. ערשטנס די ווארט אשה מיינט צו זאגן א פרוי מיט וועם איך האב חתונה געהאט. עס קען זיין די קינדער פון וואס מען רעדט דא זענען אדער מיינס מיט איר קינדער, ס'קען זיין די קינדער האט זי אריינגעברענגט צו אונזערע marriage. אבער מען רעדט דא פון א פרוי פון אשה וואס מיט וועם איך האב חתונה געהאט. דאס איז די ערשטע זאך וואס מען דארף באמערקן אין דעם פסוק. יעצט חוץ דעם, די פסוק דערמאנט מיך דא עטליכע מענטשן. די פסוק דערמאנט בתה, די פסוק דערמאנט בת בנה, און די פסוק דערמאנט בת בתה. דאס הייסט צוויי אייניקלעך, מיט א דור העכער די מאמע פון זיי אויכעט. און אויף דעם זעסטו דאך, דער פסוק זאגט מיר ביי חתונה געהאט, זאלסטו וויסן די בתו איז אסור, בת בנו איז אסור, און בת בתו איז אויכעט אסור. יעצט איז דא נאך א פסוק, דער פסוק זאגט אונז, ערות בת בנך ובת בתך לא תגלה ערותן כי ערותך הנה. אז מען קוקט אן דעם פסוק זעט מען גלייך, די ווארט אישות, חתונה געהאט פעלט דא אינגאנצן. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן דער פסוק רעדט פון א פאל וואס מען האט נישט חתונה געהאט, ווי למשל מען האט מאנס געווען א פרוי, און אויף דעם זאגט די תורה זאלסטו וויסן, בת בנך אדער בת בתך, דאס איז אן ערווה. ווי די דור העכער, אזוי אויפן פריערדיגן פסוק האט מען געהאט א דור העכער אויכעט, דא שטייט נישט דעם העכערע דור. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, אתיא, יעצט מאך איך א גזירה שווה הנה הנה. אינעם אויבערן פסוק וואס מען האט יא חתונה געהאט שטייט דארטן די ווארט הנה, אינעם אונטערן פסוק וואס עס שטייט נישט חתונה געהאט שטייט אויך דאס ווארט הנה. זאגט ער זאלסטו וויסן, אזוי ווי אויבן רעדט זיך ביי דריי, דאס הייסט איך האב די אונטערע דור מיטן דור העכער, אזוי אויך ביי ערות וואס שטייט נישט די ווארט אישה, דאס הייסט פון מאנס זיין, הגם די פסוק רעדט נאר פונעם אונטערן דור, לייג איך אויך צו דעם העכערן דור. און פאר דעם זאלסטו וויסן, ווען א מענטש האט חתונה, אוודאי ביסטו אסור ביי בתה, בת בנה, און שפעטער אויך בת בתה. וואס איז אבער ווען דו האסט נישט חתונה, ס'איז נאר ערות, דו האסט מאנס געווען א פרוי, דא לייג איך יעצט אריין, און דאס איז אונזערע לימוד, איך לייג אריין דאס קינד, און שפעטער אויכעט בת בנך און בת בתך. וויאזוי לייג איך צו דעם איינעם? ווייל הנה הנה. וועסטו פרעגן פיין יעצט וואס איז די עונש? אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, זימה זימה. איך וועל ארויסזאגן די עונש דא אויכעט. אינעם פסוק וואס מען האט חתונה געהאט שטייט זימה היא. ס'דא נאך א פסוק וואס דערמאנט אויך די זעלבע ווארט זימה היא, ואיש אשר יקח את אשה ואת אמה זימה היא באש ישרפו, באש ישרפו. זעה איך דארטן זימה היא, און די תורה זאגט דיר גלייך וועלכע שטראף מען באקומט. דאס הייסט ווען די תורה זאגט מיר די ווארט זימה היא, מיינט עס בשריפה. לאמיר עס יעצט צוריק נעמען צו אונזערע פסוק, ערות אשה ובתה לא תגלה, אה, וואס באקומט מען דארטן? שטייט זימה, אה, דאס מיינט מען באקומט שריפה. און אויב אזוי וויבאלד איך ווייס דאך ביים פסוק פון אישות ווייס איך דארטן אז מען באקומט שריפה, נעם איך דאס צוריק צו אונזערע פסוק פון ערות בת בנך, און איך זאג דיר דארטן אויכעט וואס איז די שטראף, די שטראף איז דארטן שריפה. פון ווי ווייס איך? ווייל די פריערדיגע פסוק איז אויך דארטן דא שריפה. און דאס זענען די צוויי לימודים, אתיא הנה הנה, אתיא זימה זימה. און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, וויבאלד כ'האב זייער ליב געהאט דעם פאקט וואס די גאנצע בתה איסור קומט דורך די לימוד וואס מ'האט יעצט ארויסגעשמועסט, איז דאס געווען מורא'דיג חביב אויף אים, און פאר דעם לייגט ער עס גאנץ אויבן אויפן ליסט, איז דאס די ערשטע זאך אויפן ליסט. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט. השתא דאמרת כל מילתא דאתיא מדרשא חביבא ליה. יעצט וואס דו זאגסט מיר די כלל איז, יעדע זאך וואס קומט פון א לימוד, האט ער געהאט א מורא'דיגע חביבות צו דעם. דאס הייסט, די פאל וואס שטייט די קלארסטע, דאס דארף זיין די לעצטע. און אויב אזוי פרעג איך דיך, ליתני אחות אשה לבסוף. אחות אשה, וואס דארטן שטייט דאך זייער קלאר, ס'שטייט אז ס'איז א ערווה, ס'שטייט דארטן אז מ'קען נישט מאכן יבום, אלעס שטייט קלאר אין פסוק, ס'הייסט נישטא קיין שום לימוד דארטן, סיי נישט אויפן איסור ערווה, און סיי נישט אויפן איסור צו גיין מאכן יבום. אויב אזוי איז דאך נישטא קיין לימוד אין דעם, אויב אזוי לייג דאס ממש ביים סוף. ווייל דו זאגסט מיר דאך יעדע זאך וואס דו האסט א חביבות צו דעם, דאס הייסט יעדע זאך וואס קומט פון א לימוד האסטו חביבות. אבער אחות אשתו איז נישט דא קיין חביבות צו דעם ווייל ס'איז נישט דא קיין לימוד, ווייל דאס געדארפט זיין ביים סוף. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין. איידי דאיירי באיסור אחוותא, תנא אחות אשתו. זאג איך דיר ווייסט וואס ביסט גערעכט, אבער איידי דאיירי באחות אחוותא, וויבאלד דער צענטע און דער עלעפטע פאל רעדן שוין פון שוועסטערס, דאס הייסט מ'רעדט דאך דארטן אחותו מאמו, אדער אחות אמו, לייגט מען צו נאך א שוועסטער, און פאר דעם האט מען צוגעלייגט די צוועלעפטע פאל, שטייט ער דארטן מיט זיי צוזאמען. ביסט גערעכט טאקע ס'נישט דא קיין לימוד, און אויב וואלט איך געגאנגען מיטן כלל פון לימודים וואלט איך אים טאקע געלייגט ביים סוף, נאר וויבאלד מ'רעדט שוין פון שוועסטערס, לאמיר דעם אריינפאקן דארטן אויכעט. פרעגט די גמרא איין מינוט, אויב זאגסטו דאס איז א סעט צוזאמען, דאס הייסט די צענטע די עלעפטע די צוועלעפטע פאל, דאס זענען א סעט צוזאמען ס'איז אלע שוועסטער, פיין, נישט קיין שום פראבלעם, דו ווילסט זיי לייגן צוזאמען לייג זיי צוזאמען, אבער וליתנייהו להאי בבא לבסוף, לייג די אלע דריי ביים סוף, דאס הייסט צו זאגן אזוי, אחות אשתו איז דאך נישט דא קיין לימוד ער מוז גיין ביים סוף, ווייל ער האט נישט קיין חביבות צו דעם. ווילסטו צוזאמלייגן אלע שוועסטערס? פיין, רוק אראפ צען עלף און צוועלף, לייג זיי ממש ביים סוף. און ווייטער די סדר וואס די משנה האט געמאכט איז דאך נישט אזוי. איז פרעג איך דיר ווייטער, פארוואס האסטו געמאכט דעם סדר ווי דו האסט עס אויפגעבויט? און פאר דעם זאגט די גמרא ווייסטו וואס, כ'וועל צוריק אנהייבן פון אנהייב, אלא תנא קירבה קירבה נקט, די וועג ווי די תנא האט אויפגעבויט די גאנצע משנה איז געווען, ער איז געגאנגען מיט קירבות, דאס הייסט צו זאגן, די וועג וואס ער בויט עס אויף איז ערשט, לאמיר אויפבויען לפי די משפחה לאגי, און לאמיר דאס זען, זאגט ער אזוי. תנא בתו ובת בתו ובת בנו. די ערשטע קומען די ערשטע דריי פעלער, זיין טאכטער, זיינס אן אייניקל, זיינס אן אייניקל. די קרובי עצמו דאס זענען זיינע קרובים. סאו דאס איז נאמבער וואן וואס די משנה הייבט אויף אויפצוציילן, איינס צוויי און דריי. ואיידי דתנא שלשה דורות למטה, ער האט דאך יעצט געזאגט דריי דורות אויף אראפ, זיין קינד, זיין אייניקל און זיין אייניקל. דאס הייסט צוויי מאל אייניקל אדער פון די טאכטער אדער פון די זון. דאס זענען דורות אראפ פון אים. אויב אזוי וויבאלד דו האסט שוין יעצט דערמאנט זיינע דריי דורות אראפ, תנא נמי שלשה דורות למטה דידה, דערמאנט ער שוין אירע דריי דורות אראפ פון אירע זייט, דאס הייסט איר טאכטער, איר אייניקל, מיט איר אייניקל, דאס איז נומער פיר, נומער פינף, נומער זעקס, ווייטער, איר טאכטער, איר אייניקל פון א זון, איר אייניקל פון א טאכטער, ווייטער דריי דורות אויף אראפ. פיין. יעצט ווייטער זאגט די משנה. ואיידי דתנא שלשה דורות למטה דידה, יעצט וואס מ'האט שוין דערמאנט דריי דורות אויף אראפ פון איר, איז תנא שלשה דורות למטה דידה, גייט מען יעצט צוריק מ'בלייבט ביי איר זייט, ביי איר קרובים, אבער אויף ארויף. און מ'גייט יעצט ברענגען ותנא, אה, ברענגט מען יעצט וועם? ברענגט מען חמותו, אם חמותו, און אם חמיו. דאס הייסט די שוויגער און די באבע פון ביידע זייטן, ווייטער דריי דורות אויף ארויף. יעצט ותנא, יעצט נאכדעם וואס מ'האט שוין מחליט געווען, מ'גייט לפי קרובים, איך האב דיר געזאגט זיינע דריי אויף אראפ, אירע דריי אויף אראפ, אירע דריי אויף אראפ, יעצט ותנא אחותו גיי איך צוריק צו זיינע קרובים, ווייטערע קרובים, אבער ותנא אחותו ואחות אמו דקרובי עצמו, קומט יעצט אחותו זיין שוועסטער, אחות אמו זיין מאמע'ס שוועסטער, צוריק צו זיינע קרובים אביסל ווייטער, אבער נאך אלץ זיינע קרובים. איז ואיידי דאיירי באיסור אחווה, און וויבאלד מען רעדט שוין יעצט פון שוועסטערס, תנא אחות אשתו, לייג איך שוין צו נאך א שוועסטער, אחות אשתו. און יעצט זאגט די גמרא בדין הוא, און יעצט וואלסטו געווען גערעכט צו זאגן, זאלסטו וויסן יעצט וואס מען האט געענדיגט מיט קרובים, מען האט געענדיגט מיט משפחה, ובדין הוא דליקדמה לכלתו, באמת וואלט יעצט געווען זייער פאסיג צו לייגן די נעקסטע פאל זאל זיין כלתו. פארוואס כלתו? ווייל די שטראף וואס מען באקומט אויף דעם, דאס איז סקילה. דאס הייסט ביז יעצט האסטו מיר געזאגט דו ווילסט גיין מיט משפחה, פיין, סאו מ'האט דערמאנט אלע משפחות יעצט. די נעקסטע זאך וואס מ'וואלט געדארפט מאכן דעם סדר וואלט לכאורה געווען לפי די הארבקייט פון די שטראף. און אויב אזוי וואס איז די נעקסטע הארבקייט פונעם שטראף? איז אוודאי סקילה. און אויב אזוי וואלט מען געדארפט דערמאנען כלתו. און פאר דעם זאג איך דיר בדין הוא דליקדמה כלתו מקמי אשת אחיו שלא היה בעולמו. אוודאי ביסטו גערעכט, כלתו וואלט געדארפט זיין די נעקסטע, פאר אנדערע פעלער וואס מען לייגט אריין דארטן. דלא משום קרובה היא, ווייל מען רעדט דאך נישט דארטן פון קרובה. דלא משום קרובה היא דאסירא, ווייל די אנדערע וואס מען גייט יעצט רעדן, די זענען דאך נישט דא אלס איסור קרובים, ס'איז נאר ווייל ס'איז לא היה בעולמו, ס'איז נאר אנדערע טעכנישע פעלער פארוואס ער קען נישט חתונה האבן מיט זי. נאר וואס, פארוואס טאקע לייג איך נאך צוויי פעלער פאר כלתו? זאגט די גמרא אזוי, ווייל אלא איידי דאיירי באיסור אחווה, וויבאלד מען רעדט שוין יעצט ביי געשוויסטער, מען האט יעצט גערעדט פון אחותו מאמו, מען האט גערעדט פון אחות אמו, מען האט גערעדט פון אחות אשתו, מען רעדט פון געשוויסטער, איז תנא אשת אחיו שלא היה בעולמו, לייג איך יעצט אריין נאך צוויי פעלער, די אשת אחיו שלא היה בעולמו, אזוי אויך לייג איך צו די אשת אחיו מאמו. ווייטער דאס זענען אלע טעכנישע זאכן פארוואס איך קען נישט חתונה האבן ווייל ס'איז נאר מאמו ס'איז נישט פון די טאטע'ס זייט, אדער ווייל ער איז נאכנישט געבוירן, הייסט קרובים איז נישט קיין פראבלעם פון קירבות, אבער דאך ס'האט א מעלה אז ס'איז משפחה, ס'איז געשוויסטער, ס'פאלט אריין אין יענע זייט, און פאר דעם זאג איך דיר האב איך יעצט אריינגעלייגט אשת אחיו מאמו מיט אשת אחיו שלא היה בעולמו. והדר תנא כלתו, און יעצט ביים סוף ברענג איך די כלתו וואס איז נישט קיין געשוויסטער עס איז א אינדערויסנדיגע זאך וואס קומט אריין דא, און דאס לייג איך יעצט ביים סוף. און מיט דעם האב איך דיר יעצט מסביר געווען, דאס איז געווען די וועג ווי איך האב אויפגעבויט מיין משנה. דריי אראפ פון מיין זייט, דריי אראפ פון איר זייט, דריי ארויף פון איר זייט, שפעטער שוועסטערס, שפעטער משפחה, הייסט געשוויסטער, און שפעטער כלתו, וואס האט טאקע האט בכלל נישט קיין שייכות, און פאר דעם און דער איז דער לעצטער, און דאס איז די סדר פון די פופצן פעל וואס מ'איז דא געשטאנען אין די משנה. זאגט די גמרא ווייטער, נאכדעם וואס דו האסט מיר יעצט מסביר געווען די גאנצע סדר המשנה, די פופצן פעלער, איך פארשטיי יעדע פלאץ פארוואס ס'שטייט וואס איז די ערשטע, איך פארשטיי וואס איז די לעצטע, פערפעקט אלעס זייער קלאר. וויל איך ווייטער גיין איך וויל פארשטיין די לשון המשנה. די משנה זאגט מיר, חמש עשרה נשים פוטרות צרותיהן וצרות צרותיהן מן החליצה ומן היבום. און איך וויל דא בעסער פארשטיין דעם לשון פוטרות מן החליצה ומן היבום. זיי מיר מסביר די ווערטער. און אויף דעם פרעגט די גמרא, מאי איריא דתנא פוטרות? ווען דו שרייבסט מיר א לשון פוטרות, איז דאס משמע אזוי, ס'איז פטור פון צו גיין מאכן יבום, ס'איז פטור פון צו גיין מאכן חליצה, אבער דו ווילסט קענסטו עס גיין מאכן. און אויף דעם ווייסט מען דאך ניין, ער קען נישט גיין מאכן אז ער וויל מאכן יבום קען ער נישט מאכן יבום. און אויב אזוי לכאו' די לשון פוטרות איז דא פאלש, און פאר דעם ליתני אוסרות, אסאך בעסער וואלט געווען אוסרות, און נאך מער ווי דאס, שרייב נאר אזוי, חמש עשרה נשים אוסרות צרותיהן וצרות צרותיהן מן היבום, און מיט דעם איז די זאך ערלעדיגט. די מינוט וואס איך ווייס ס'איז אסור צו מאכן יבום, ווייס איך אז ס'איז אסור צו מאכן חליצה, און איך ווייס אלעס איז פיין און וואויל. אויב אזוי דאס איז אסאך א שטערקערע און א קערצערע לשון. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין. אי תנא אוסרות, וואלט געשטאנען אזא לשון פון אוסרות, הוה אמינא אסור לייבם אבל מיחלץ חלצי. וואלט איך צוקומען צו מאכן א מורא'דיגע טעות. איך וואלט פארשטאנען, ס'איז אסור צו גיין מאכן יבום. דאס הייסט אזוי, אין אמת'ן אריין עפעס א חיוב עפעס א זיקה איז דא דא, מ'מוז גיין עפעס מאכן. נאר יבום איז אסור, פארדעם זאגט ער גיי מאכן חליצה. דו מוזט מאכן חליצה. און דאס איז דאך נישט אמת. און פאר דעם זאגט די משנה, ווען איך וועל שרייבן אוסרות מן היבום, וואלט איך פארשטאנען טאקע ס'איז אסור צו מאכן יבום, אבער איך וואלט פון די אנדערע זייט געמיינט אז ס'איז דא א חיוב עפעס צו מאכן, וואס איז די חיוב? גיי מאכן חליצה. און פאר דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן קא משמע לן פוטרות. שרייב איך דיר דעם ווארט פוטרות, וואס פוטרות זאגט מיר ניין, זאלסטו וויסן ס'איז פטור אינגאנצן נישט דא דא קיין חיוב אלעס איז גאן. און פאר דעם מיטן ווארט פטור פארשטיי איך עס יעצט אסאך בעסער. נאר אויב אזוי פרעגט די גמרא איין מינוט, דיין פראבלעם איז אז מען מיינט מען מוז מאכן חליצה, פיין. וליתני אסירה לחלוץ, שרייב אנדערשט. שרייב אוסרות מן החליצה ומן היבום. פארוואס דעם לשון אוסרות? ווייל ס'איז אסאך מער פאוערפול. איך פארשטיי זייער גוט אז אין אוסרות מיינט זאגן ס'איז אסור, פינישט, נישט דא קיין אז איך וויל קען איך מאכן. ווייל פוטרות האט דאך אייביג א שטיקל שוואכקייט אין זיך. אז איך וויל קען איך אפשר יא מאכן. און פאר דעם פרעגט די גמרא, דו האסט מורא געהאט ווען דו שרייבסט נאר אוסרות מן היבום, אז דו מיינסט מען מוז מאכן חליצה, איך הער דיין טענה, אויב אזוי שרייב אסירות מן החליצה ומן היבום, שרייב קלאר, ניין ס'איז אסור צו מאכן חליצה, ס'איז אסור צו מאכן יבום, און מיט דעם האב איך זייער קלאר גערעדט. אויף דעם טענה'ט די גמרא איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט. דו ווילסט שרייבן אוסרות מן החליצה, קען איך דען זאגן א מענטש איז אסור צו מאכן חליצה? מאי קא עביד אלמה לא, פארוואס זאל ער נישט מאכן חליצה? ער וויל מאכן חליצה, ער וויל מאכן די סערעמאני, ער נעמט א שיך, מען שפייט, מען זאגט, וועם שטערט עס, וואס האט ער דא געטון? איך פארשטיי יבום קען איך נישט טון, אבער גיין מאכן די סערעמאני פון חליצה וועם שטערט עס? און פאר דעם לכאו' דאס איז א סיבה פארוואס איך קען נישט שרייבן אוסרות מן החליצה. און אויף דעם זאגט מען ניין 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 אוודאי דארף איך שרייבן אוסרות מן החליצה, ס'איז אסור צו מאכן חליצה, ווייל אם אתה אומר חולצות מתייבמות, ווייל איך האב מורא אז די מינוט וואס מענטשן קוקן צו אז זיי מאכן דא חליצה, עלן מענטשן צוקומען מאכן א טעות זאגן אה, בעצם קען מען מאכן יבום אויכעט, נאר גראדע ער וויל נישט פאר דעם גייט ער פאר חליצה. און פאר דעם פאסט זייער גוט די לשון אוסרות מן החליצה אז טאקע חליצה קען איך נישט מאכן ווייל ס'איז עלול אז מ'זאל צוקומען צו א טעות. און פאר דעם קומט די גמרא'ס קשיא צוריק א זייער גוטע קשיא. די משנה זאל אוועק לייגן דאס ווארט פוטרות. פוטרות איז אביסל דיסיווינג, ס'איז אביסל משמע אז וואס, אויב איך וויל קען איך אבער יא. שרייב די לשון אוסרות, ס'איז אסור פון חליצה, ס'איז אסור פון יבום, און איך ווייס די זאך איז ארלעדיגט, איך קען נישט נעמען אוודאי די ערווה זיכער נישט, איך קען נישט נעמען די צרה, איך קען נישט נעמען צרת צרתה, ס'איז אסור פון חליצה, ס'איז אסור מן היבום, און די זאך איז ארלעדיגט, די לשון וואלט געווען אסאך בעסער. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, כיוון דבמקום מצוה הוא דאסירא צרה, ושלא במקום מצוה שריא, משום הכי תני פוטרות. און אויף דעם לאמיר אביסל בעסער פארשטיין וואס טוט זיך דא. ווען אונז האבן א טאכטער, לאמיר אונזער classic פאל די ערשטע פאל פון די משנה, די טאטע באקומט יעצט זיין אייגענע טאכטער מיט וועם ער דארף מאכן יבום, חוץ דעם איז דא א צרה דא אויכעט. טענה'ט די גמרא אזוי, ווען די משנה זאל מען שרייבן אוסרות, איז דאס משמע אזוי, די ערווה, דעם טאטנ'ס טאכטער, זי איז דער וואס create דעם איסור. זי איז משפיע. אויף די צרה ווי זי הייסט דא שרה, אז מען קען דא נישט נעמען די טאטע קען זי מער נישט נעמען ווייל ס'איז אסור, דאס מיינט צו זאגן זי create אן איסור, און וויבאלד די די ערווה זי create דעם איסור, דאס איז די סיבה פארוואס די טאטע קען יעצט נישט גיין נעמען איר צרה, ווייל זי האט עס באשאפן, זי האט משפיע געווען פאר איר צרה. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן דאס איז נישט אמת. ווייל ס'איז דא נאך א פאל. לאמיר אדורך גיין א אנדערע פאל אינגאנצן. דער ראובן האט חתונה געהאט, זי האט מאנס געווען, האט געהאט א טאכטער וואס איז געהייסן דסיה. יעצט די זי האט חתונה געהאט צו א מאן, וואס דער מאן האט שוין געהאט א אנדערע פרוי אויכעט. דאס הייסט, איך האב דא דינה די טאכטער פונעם טאטן, זי האט חתונה געהאט מיט דניאל, וואס דער דניאל האט נאך א צווייטע פרוי אויכעט וואס הייסט דסיה. יעצט וואס איז געשען איז, דער דניאל, דער איידעם פון ראובן ער איז געשטארבן, ער לאזט דא איבער צוויי פרויען. יעצט דא קיין שאלה פון יבום נישט דא, לאמיר זאגן ס'איז נישט דא קיין ברידער, לאמיר זאגן געהאט קינדער, דאס מאכט נישט אויס, ס'איז נישט דא קיין שאלה פון יבום דא. וויל יעצט גיין דער טאטע ראובן, און ער וויל חתונה האבן מיט דער דסי, ער וויל חתונה האבן מיט די צרה פון זיין אייגענע טאכטער. שאלה איז מעג ער דאס טון צו מעג ער דאס נישט טון? איז אויף דעם די הלכה איז יא מען מעג עס טון, דאס הייסט די טאטע קען איצט גיין חתונה האבן מיט די דסי הגם זי איז געווען א צרה פון זיין אייגענע טאכטער מעג ער חתונה האבן מיט זי. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אויב וואלט די משנה גענוצט דעם לשון אסירה, פשט איז אז די ערווה, דא אין דעם פאל זיין אייגענע טאכטער, זי איז די וואס לייגט אן איסור, זי איז משפיע עפעס אויף איר צרה, וואלט דאך אויסגעקומען אז אין דעם פאל אויכעט, דער דינה, זי איז משפיע עפעס אויפן איר צרה, אויף דסי אין דעם פאל, און פאר דעם לכאו' וואלט אויסגעקומען וואלסטו גע'פסק'נט דער טאטע קען נישט חתונה האבן, ווייל אזוי ווי דער טאטע קען נישט חתונה האבן מיט זיין אייגענע טאכטער, קען ער נישט חתונה האבן מיט די צרה פונעם טאכטער. און דו וואלסט פאלש גע'פסק'נט. איז פאר דעם איז די גמרא מסביר, זאג איך דיר אין די משנה זאלסטו וויסן פטירות, פוטרות, וואס מיינט פוטרות? זי נעמט אוועק דעם חיוב פון גיין מאכן יבום. אין אנדערע ווערטער דא, ווען ראובן באקומט זיין אייגענע טאכטער מיט וועם ער דארף מאכן יבום, איז די ערווה, זיין טאכטער, זי איז פוטרות, זי נעמט אוועק דעם חיוב פון גיין מאכן יבום. אויב איז דא נישט דא קיין חיוב צו גיין מאכן יבום, קען יעצט ראובן גיין חתונה האבן מיט שרה, די צרה פון זיין אייגענע טאכטער? אוודאי נישט, זי איז אשת אחיו. ווען פארקוק איך אשת אחיו, דאס איז במקום וואס איז דא א חיוב יבום, אבער פאר דעם זאגט מיר די משנה ניין זאלסטו וויסן, פוטרות, די ערווה פטר'ט, זי נעמט אוועק דעם חיוב, דעם זיקה, דעם חיוב פון מאכן יבום פאלט אוועק דא, זי פטר'ט דעם חיוב, די מינוט וואס דער חיוב איז מער נישט דא, די מינוט וואס נישט דא קיין מצוה צו גיין מאכן יבום, ווערט דאך צרה צוריק, ווערט דאך שרה צוריק א ערווה פאר ראובן. זי איז נארמאל אשת אחיו, און דאס איז די סיבה פארוואס מען קען נישט חתונה האבן צוזאמען. מה שאין כן אינעם פאל וואס פשוט זיי האבן חתונה געהאט די מאן איז געשטארבן יעצט די טאטע וויל נעמען די צרה פון זיין אייגענע טאכטער, דא די ערווה זיין טאכטער זי איז גארנישט מפרק, זי פטר'ט גארנישט, ס'איז נישט דא דא קיין חיוב, נישט דא קיין ערווה, ס'איז גארנישט דא דא. און אויב אזוי אוודאי מעג דער טאטע חתונה האבן מיט דסי, מעג ער חתונה האבן מיט די צרה פון זיין אייגענע טאכטער. און פאר דעם זאגט די גמרא, אויב וואלסטו מיר געשריבן דעם לשון אסירות, וואלט איך געמיינט אין דעם פאל פארוואס קען מען נישט גיין מאכן יבום, ווייל דאס ווייל די טאכטער, זיין ערווה, זי create זי איז משפיע עפעס אויף אן אנדערע צרה. און דאס איז אבער נישט אמת, זי איז נישט משפיע גארנישט, זי נעמט פשוט אוועק, זי פטר'ט דעם חיוב פון יבום, automatically ווערט די צרה אויף איינמאל צוריק אן ערווה אלס אשת אחיו, און פאר דעם קען מען נישט חתונה האבן. מה שאין כן אזא פאל וואס נישט דא קיין פראבלעם שפעט פון אשת אחיו, אוודאי קען דער טאטע חתונה האבן די צרה פון זיין אייגענע טאכטער. און פאר דעם האט די גמרא קלאר מסביר געווען זאלסטו וויסן, די לשון אסור פאסט נישט, איך מוז שרייבן פוטרות, צו ווייזן אז וואס געשעהט איז סך הכל די ערווה נעמט אוועק דעם חיוב יבום, און automatically די צרה ווערט יעצט אסור וויבאלד ס'איז אשת אחיו. איז פרעגט די גמרא יעצט ווייטער, ומאי איריא דתני מן החליצה ומן היבום? אויב דו האסט מיר יעצט מסביר געווען אז פוטרות מיינט צו זאגן, זי נעמט אוועק דעם גאנצן זיקה, זי נעמט אוועק דעם גאנצן חיוב פון גיין מאכן יבום, און פאר דעם מוז שטיין אין די משנה פוטרות, הער איך זייער קלאר, אבער לאמיר דעמאלס ווייטער פרעגן, ליתני מן היבום לחודיה, זאל שטיין אין די משנה פוטרות מן היבום, זי נעמט אוועק, זי בלאזט אויף, זי נעמט אוועק דעם גאנצן חיוב פון מאכן יבום. די מינוט וואס איך ווייס די גאנצע חיוב פון יבום איז מער נישט דא, אוודאי נישט דא דא קיין חליצה אויך נישט. און אויב אזוי שרייב נאר אין די משנה פוטרות מן היבום, לאז אויס דאס ווארט חליצה, די מינוט וואס די גאנצע זאך איז מפקיר געווען ס'איז מער נישט דא, אויב אזוי אוודאי קען זי נישט גיין מאכן חליצה אויך נישט. און אויב אזוי וואלט עס געווען אסאך א בעסערע לשון. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אי תנא מן היבום, וואלט נאר געשטאנען מן היבום, הוה אמינא מיחלץ חלצה, יבומי לא מייבמה. איך וואלט נאך אלץ געהאט א צד צו זאגן, ביסט גערעכט טאקע, ס'איז פטור מן היבום מיינט צו זאגן אלעס איז גאן, די פרוי קען חתונה האבן אנע גארנישט טון, די צרה קען גיין טון און חתונה האבן צו וועם זי וויל יעצט, זי איז מותר לשוק. איך וואלט אבער אפשר נאך געהאט א צד צו זאגן ווייסטו וואס, אפשר איז דא א ענין, א הויכע זאך, א מצוה, א געדאנק, עפעס א שיינע זאך וואלט אפשר יא געווען צו מאכן חליצה דא. ס'איז נישט קיין חיוב, מ'מוז נישט, זי קען חתונה האבן מאכן וואס זי וויל, אבער אפשר דאך, עפעס א הויכע זאך איז דא צו מאכן, לאמיר מאכן חליצה, אפשר דאס איז יא די צד צו זאגן. אויף דעם זאגט די משנה ניין זאלסטו וויסן, פוטרות מן החליצה ומן היבום זאלסטו וויסן ניין, ס'איז אינגאנצן פטור מן החליצה ומן היבום ס'איז גארנישט דא דא, ווייל כל העולה ליבום עולה לחליצה, וכל שאינו עולה ליבום אינו עולה לחליצה, די זאכן גייען האנט אין האנט, דער וואס מאכט יבום מאכט חליצה, ווען ער מאכט נישט קיין יבום מאכט נישט קיין חליצה, דאס הייסט ברענג נישט קיין הייליגע הויכע זאכן גארנישט, ווען ס'נישט דא קיין יבום איז נישט דא קיין חליצה, ווען ס'איז יא דא יבום איז יא דא חליצה. און פאר דעם שרייבט די משנה פוטרות צו זאגן באמת איז אלעס אויפגעבלאזן, און מן היבום אליינס וואלט געווען גענוג, נאר כ'וויל דיר זאגן אפילו נישט קיין ענין גארנישט איז דא נישט אין דעם, און פאר דעם שרייב איך דיר קלאר פוטרות מן החליצה און מן היבום. נאר פרעגט די גמרא איין מינוט, וליתני מן היבום ומן החליצה, איך וויל נאר דא יעצט גיין פארשטיין, די לשון האב איך יעצט אלעס פארשטאנען, די סדר וויל איך אבער פארשטיין. וואלט איך געדארפט שטיין, אונזער משנה שטייט פוטרות מן החליצה ומן היבום. וואס איז חשוב'ער, וואס איז מער ריכטיג צו טון? לכאורה יבום. און אויב אזוי וואלט איך געדארפט שטיין פוטרות מן היבום ומן החליצה, ערשט די ווארט יבום און שפעטער די ווארט חליצה. אי נמי נאך א זאך קען איך דיר פרעגן, שרייב פשוט פוטרות מן החליצה לחודה, אז עס איז פטור צו גיין מאכן חליצה. כ'ווייס, okay, ס'איז אלעס געווארן אויפגעבלאזן, ס'איז גארנישט דא דא. און אויב אזוי ווייס איך קלאר אז איך קען נישט מאכן חליצה, אוודאי קען איך נישט מאכן קיין יבום. און אויב אזוי ווייטער, וויל איך דיר פרעגן וואס איז די לשון וואס דו האסט דא גענוצט, שרייב פוטרות נאר מן החליצה. און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן אבא שאול היא דאמר מצוות חליצה קודמת למצוות יבום. ער זאגט זאלסטו וויסן, מצוות חליצה קומט פאר מצוות יבום. דאס הייסט צו זאגן אזוי. ערשטנס דו האסט געמיינט צו זאגן אז יבום איז העכער און שפעטער קומט חליצה, כאילו אלס אלס alternative ווילסט נישט מאכן דאס, זאג איך דיר ניין. אבא שאול האט געהאלטן, באמת א מענטש דארף וויסן ביי זיך אין הארץ ווען ער מאכט יבום, מוז דאס זיין ממש לשם שמים, נישט ווייל ער וויל חתונה האבן מיט די פרוי. און פאר דעם בעצם קען איך דיר זאגן, ווייסט וואס חליצה איז גאנץ א גוטע option פאר רוב מענטשן. און פאר דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, פוטרות מן החליצה ומן היבום, ערשט חליצה, ווייל דאס איז באמת ווי דו דארפסט טראכטן, און שפעטער קענסטו גיין צו יבום. און פאר דעם שרייב איך ערשט חליצה און שפעטער יבום. וואס דו האסט מיר געפרעגט אבער אויכעט, שרייב נאר פוטרות מן החליצה. וואלט איך געמיינט פיין, חליצה קען איך נישט מאכן, אבער אויב כ'בין ממש א אויסגעארבעטער מענטש און איך וויל יא גיין מאכן יבום, אפשר קען איך דאס מאכן. און פאר דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, פוטרות מן החליצה ומן היבום, ס'נישט דא וואס צו רעדן. די גאנצע זאך איז געווארן אויפגעבלאזן, ס'נישט דא דא קיין יבום, ס'נישט דא דא קיין חליצה, די גאנצע זיקה די גאנצע חיוב אלעס איז gone, און פאר דעם שרייב איך נישט אוסרות, ווייל דאס וואלט איך צוגעקומען צו א טעות, איך מוז שרייבן פוטרות, איך מוז שרייבן דאס ווארט מן החליצה, און איך מוז שרייבן אויך דאס ווארט מן היבום, און מיט דעם האבן מיר זייער קלאר געמאכט די גאנצע לשון פון די משנה.